Selamat datang di Realita BUS71 ya. Untuk di video kali ini saya sedang berada di Uni Beach Hotel Pangandaran ya. Nah sekarang saya mau melihat beberapa unit Drapo Sira. Nah oke, siap. Ini ada TKM utama 2 unit ya terpantau. Nah ini dia yang kita cari ya, Drapo Sira. Nah ini dia Desperado Yellow Blue. Asik. Oh mantap sekali ya. Kita langsung kita gaskeun pokoknya ya. Noisy Boy, Bumblebee, Yellow Bee, Desperado. Mantap pokoknya 4 unit ini ya. Nah, nanti kita akan mengoyonnya. Dan seperti apa keseruannya? Oke, tonton aja videonya nyampe selesai. Awas, nyampe selesai. Oke, mantap. Oke, Om Rudi, siap. Yuk kita ini ya. Nah ini dia unit bubble. Oh rewas saya. Ya ini real steel. Real steel dosa enak setahun deh enakeun terus deh patimun mantap. Wah ya. Tadi modif baru datang malam. Mantap. D3 nih. D3 biasa tapi dalamnya luar biasa. Mantap. Nanti kita dengerin ya teman-teman, suaranya kayak gimana nih. Penasaran banget soalnya. Mantap sekali. Udah pakai Android, Bluetooth, pakai Wi-Fi gitu. Nah, manual juga bisa. Siap. Nah, kalau D3 ini yang ngomong ini masih spesial, bukan D3 biasa. Nama dalamnya luar biasa. Wah, luar biasa teman-teman. Ini mah konsepnya D3 biasa, dalamnya luar biasa. Nah, itu dia. Jadi jangan dilihat dari luarnya aja nih teman-teman, dari dalamnya juga. Mantap sekali. Ya, dulu. Dulu. Nah, ini. Asik. Cek soundnya. Nggak ada ya pas dulu itu Om. Ya. Ya ini dia. Asik. Andromeda. Asik. Oke teman-teman, jadi ini saya akan mengoyon ini ya, Drapo Sira ya. Ini posisinya belum out dari hotel ini ya. Mantap sekali. Apa nih? HS ya. Jadi saya akan mengoyon ini ya. Seperti apa keseruannya? Yuk tonton terus videonya. Ayo gaskeun. Satu. Ini teman-teman ya, kita mantau barang ya. Mantap sekali. Yuk kita ngoyon. Oke, sip, mantap. Realita BUS71 ya, sip.
Hatur nuhun.
gas, gas, gas.
belok. Kom.